sa neanche far mate. Ella vegn dentant e non sa discuorrer. Tutte le cose che in rumantsch non sa nemmeno. Na. Amalà. Non. Schmecca. Nu sa gnanca far mate. Schmecca. Va, müschi da far. Lasciai ella in pace, lasciala in pace. Serius. Luisa, ne capisci, queste sono le femmes che comandano te intorno, qua non è nulla male. Tschüss, è sta sì. Ne è triste. Hallo! Hallo! Nimm beeint! Ei che stema per da Luisa. Ella vegn halt hure gemobbt in scoula e ei fatta io da tschellas da quellas cun ün nas aut. E ich so idee halt uschè cha noi stessan co güdar ad ella. Ai, ai, che pudain nus far? Forsa sezzer insembel cun ella e discuorrer u forsa as pudess eir inscuntrar sün uschè sul lai penal uschè. E esser qui per ella e sün scoula e esser cun ella e gnür mai inscunter ella. Ai. Hey Chiara! Già Luisa? Id è fingià desch passà. Less a telefonar. Ah, ich ha telefonà in ad ella. Ella nu vegn. Peter d'auter alch. Che d'auter? Ed auter alch. Scheisse. Chi esa? Ja, da Luisa! Sul Handy de Luisa. Ai. Oh na. Luisa! Quist es il vecchio de Luisa. Scheisse! Jo Luisa! Las rodas sun mo bletschas. Ich nu po esser mo schi lönch passà. Ja, tscherchar Luisa. E tschercharla. E vegn su da là. E vegn la via. Dai! Dai! Luisa! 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 Ah! Oh, Giulia Maier! Ai, ai, ai. Sì, è via! Ma è andata Luisa! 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 Luisa, na! Lasciami mai in pace! Luisa! Luisa! Lasciami mai in pace! Dai, mai man, bitte! Ve, Luisa! Ve! Ve, non aiutare, dai! Ve, lasciai qui, Luisa, che, perche l'è storta la vita? Ma ningün nu accepta co cha sun, ningün nu aienta mai, tuots, tuots voglian cha nu fetsch nüglia e ai. Ma vai Perché nu vessan salvà tai. No pudain güdar tai. E vess üna fich buna idea. No pudessan ir a chasa e far üna spaghettada ed invlidar tuot co chi'd es capità. Hi! Chi es passà? Stopp! Nu lain gnü. Güda, ci no tuots gnaint cun Luisa. Hai. Hai. No promettain per adüna.